Ndɔu mia na hindoi guhugbatɛngɔ a kanisia: diamond, kanigbɔi, bauxite kɛɛ iron ore, tawao njɛi nasia na wiehindei ngewɔ i kpatɛni ndɔi ji hu. Numu bi yaa yeenjei nasia la bɛɛ lo gbi bi gbua na kulo bɛɛ va, tawao nungei nasia na wiehindei ti na salom lɔi hu, nungaa mia a tie na wiehindei tia ti mbɛngɔe a hotangaisia ti bɛɛ heila vipanda. Yeeji gɛngɔe kɛ salom lɔi ta tɔmaseli lɔ na kɛva kɛ nafayangaa kpɛlɛɛ lɔ na ndɔi ji hu. Kɛɛ foo gboto lengɔi wooma salom lɔi ji ta wu dunya kpɛɛ bu kɔɔ ti kɔɔ mia vi nafaya ta na mua mia mu yɛ lo tomɛi yeekɛmagii. Kɛ i heima 2007 ma na hiwe salo lendonga ti heilɔ ti kiyawe kɔɔ ti loko lo nuni na ma na we hin awa o wote ato klɔmɔ ndɔi jiva kini Ernest Bai Koroma ta i heima watima dɔɔ kande ɔfisi mbuni o wailɔ a nemale hinda gbotonga na we hin a pie ndɔi ji ta aguvi nafa dɔɔ kande Ernest Bai Koroma lahedi mbuilɔ yɛngi gɔmɛndi awa ahun wove ndɔi ji hu na hiwe ndɔi ji ta agɔɔ na gbua kɛyi na hu na hingwe mu lilongɔ lee ba ye kanga ma gitu womi kɔ woti ya kɔmanga hemu ma mo be mu tato a nafaya hindanga wela mu ekpeva mu ya mabɔn vi mu lo mu ekpeva ta eya mabɔn salo loe mu gajia akɛnwe siale fe gɔ hungbati na ye hungbate jun na we hin dɔ kande ta iye da ilukuma kɔ we hun wove ta eye na goloko wo ta eye na kɔ we fisaya ta eye na salo lindonga ti levu iva akɛyiwe na we hin awa ahun wove kɔ hemuvo hinde ela lokoma kpala hindanga tugutu jahwe dɔɛ hu ti penga la haihungbate eyamabɔn vi kɔ kɔɔga hinde egu oli glɔma dɔɛ hu tauke ye ma gaji akpɛ leke na we hin iye da ilokuma hindanga mia na hin we nu leke na we hin salolindu gbamavi ange agɔlɔ iye na fegi majɔ aye kumi jam na we hin APC gọọmenti ta ago da lokoma DCB gbileke hu ta gɔ ti ye na fɛ ye na majɔ hin bi siati hu ta tu lo eti kɔ ina political party ye gbɔ numunata ehun hemuvui eye ni ahindabo ya na hin dɔɔ kande ta eye vingili hu tao bumbu na hungbate wati hungwangova ye hungbate na tati ye kpoyoni na kpe ye nga ikita ye lo na kowe bumbu na hungbate ogboyo hemuvo hinde egu olalokoma panda doeju hu palale hinde ye peke mi abon na we hinde okandita andeni ye ma ahuwo mumu ne ma wote kama ye hungwate yun lota na we hin ngai kingo ko we hun woveta eyena ta ko we pala yenge ili gloma na vuji na we hin lota ti ye fe pala hungwate siat gama tugu loti ye na vina ma hun le hala na vota ti ye fe eye ni a percent ye la ke weta 2007 go hun jido kandita asawe mbuni etomana 2010 ma ye na vina tuma hun le lo owote a percent pu pen 2007 nasa kpala blesi ati ndo eju hun ti ye kpala ti ye le akpala na hin we ti ye na fire gbejo hun ti ye le aye mehe nasa hin tame gbeye kpala han ke nasa na hin we apie kpala yingi ago oligloma ye sabu gbe iyetuwe APC gọọmenti otu eloke anyandi ọkọwe ji akpala bla ati eti tato akpala la na hin weye kpala han kegia ta tato amajala tao ji awa ahunwove kpala blesi ati levu hu api otu gwa nyani na satu hun ti wote anavo bla tao ke ko ye hinde je eja hui tugu lo na tu hun gbate la lokoma te groma hun gbate kpala leva na hin we agulo ta aye kpala le gibu hui la vi pandanda na hin we APC gọọmenti ta tili lọ gloma hun gbate gina we hin anana akpala bla ati na we ti ekpa mumu na siala ko we ti kpoma hate ma akpala hankanga kini leke ta oya mabon viti gulo na ti hindanga pelawo na hin we ti gbala hanke si atago to majiana ye hun gbate jun lo ta na we hin na kingo ko we hun wo ve owie na le ga go sebwa Ernest Bai Koroma ma akia ke kpala bla mo ye anu gbepe ga do ejun sewo gba mu ya kwe ke kpala mo important go ke Ernest Bai Koroma jama jun gbe epia kpala bla mo na proud ma yivuta ite nu family mi age abrofi ona. We dey tell the government thank you for the help wey dem give the woman dem na kwena didi because time be don pass, so we dey really strain for get clean rice. Pass we dey pound am inside Matauri, but day like today we tell Papa God thank you and we tell the government of the present government thank you because now we no dey strain no more. Sierra Leone honey na the best honey the whole world. The first step to a good development, I think, it's agriculture. My own personal view about the president of Sierra Leone is that bon, I have noticed that this country is willing to develop and is moving forward, and you can see it when you go to various countries in Africa, and you can feel the difference in Sierra Leone. It's something that I noticed as soon as I stepped into this country. So this is, for me, it is a good point because it is a key to the success. Lunge mia balui na awa alo na ji balui na sata gwa gitu wo mi ta okengwe ke na mia lo pele nunge tati gwa gitu wo mi na mia ta le na penta ya joko do ejigo hun tugbu ilo ti na gba te panda ti yama ilo ti na gba te panda ta onagbe ti pie ni epie lo gitu wo ma bla tugu ti ba go ma majo salon lo etangova ye gingi gisa na we hinti epie ti yama bon lo ye gengemi na gba te ma mia balui na ali alo na ye pe na eye lo ali gloma egele pe lo ma o pe APC ta aya sawe town bu iya potina la efu elo watima elo eklo hin ti ye lo kai mata ye ma ye ye hide na ma na hin ba wilta awa alo na hun gbati gi gitu o ma hun gbati na we hin na balu jahinde satiativa gbe ye ma gbe hun gbate iye la eloko ma na krobeva hanke na sakini na we hin ma hongo ti ga ye nge nunge sati yali ma gitu o mi na we hin ma hongo ti hanke si agbe ko wetu ko ina hanka nyamunga ahun na pe iye na ye iya potina tangala ke ha afuji hinde ta eya na agba mwana te gloma ga lomana tao mia vi baru ta awa aluna tugwana tina ya wolonga ogbuana square meter thousand sawama a square meter thousand wofla gomendi ela asabu tuwa a mangwe hungbate ninanga tanyiko masijana na we hinta nunge sate hanki hungwe ko wetuko ina hanka nyamunga hun tana na mia lo ye ya potinala ta oya mabon vi glanga na hinwe tiabe tagulota ahindanga kpewo fe gbuala kotu ehinda nyamu setima tiabe tialo na namna ya potila ko wetuko ma he a mangwe hindesia tiyama jia na we hin mangwe blesia ti tiyama tutu gonga andoma nina na we hin tagi jia na hiwe mangwe bla ati tu gwemia Westminster London tiama gọọmenti tumbu ni ko wetu wa ti iya na magata tao yehun gbati nju ta ko we hun ove eye na owa lo anafaya gbotomuwe na hiwe tugu lo ta ti pel si aladwe jihun tao jia ova ndwe jihun wati jimi abi tugu lo ta ti pe nga pela ndwe jihun ye pe jia na we hin tin dai tugu lo tin data wa wa si atuhun ti ama bon vtp mumu isi ala DCB le isi atuhun pengo na salon ti ego huma eyama pe wa wa salon bon ta wa isi ahun ti alo ye pe na salama ta ye gingi ta lo lima kaka hunwe pengona pe wa wa na sama tutu ma highway sia mia mashaka kebo bo kekenema makeni ke matutuka ke pe wa wangavi saloti ego hun tugwa lo ti ye pe na sa ya wolonga ke naikina na we hin lota anakpala leva igele pe hindi oma o tugwilolo ti kondi gomendita luwawo nahiwe tagulota a hindanga wela ko wetutolo ke tugwa district council wewe na sakinileke DCB atuhun tugwiloti na pe gbate tuwa a jopo wa hun makiti si atugutu pate ti yamabon vi mialota nunge tataita fe na si agona tupuna gbate vi pandanda ye kiya waji ye ne maule jinyiko oguana ewo ti anafaya DCB pu mahuna ni jihun na we hin inando ejihun si alo mu yepe ma kolo ye hun wo vegima na we hin do kandita iye deni ya awala ndo ejihun ye nga ikita ye na ji okowe hun ho yata ye na hun gbate gbeleke hun ta nava ye hindeji ko ogulota aja huela tugu ma ga lalukuma APC gọọmenti ogulo ma ga lalukuma ko we fisayata e na hai hun gbati hun ta o ti naiki iye ni aji oko we tuto si ha ye ngita agu oligloma panda ndo ejihun ti yama ti guvi ti sawahindanga lalukuma kolu ha yenge ma ndo ejihun na vuna na we hinta fe ko ha yenge oligloma hali na se na we hin ma hongo eye na ko we ha hinda yipita oguvi eye na ndo ejihun salon lo e momi amuye kemi lana tindia teke akaina we si ako nyange setati elo dolego ehun ke ndenge na savibe na hin to vo fo lolubu momi amuye kema kema ta ye hindeji eye ewotelo apa APC government ma ko we tutoke ye ke inyamuji su. Hu wovenga flo flo hala dɔkɛ Ernest Bai Koroma gɔmɛndi ti hiye lɔ ti lo satɛ mahɔhɔ mu hinda wie kɔlo ye hinde jima ti tatoe lɔ yaa kpe a highway sia lo la highway mumu na sia dɔɛji goma gbileke ti gui lɔlɔ ta ti to na ta hinda mia na we hin mahongo wale vi gbɔn ye highway na sia na we hin ti to ni kɔlɔ ta ye hu wovege ugo uhui ta o hinda bo yavi na hin ɛyɛ ni akaima kɔtu eyi haye ngigi tanga vati highway sia lunga ke hinda yavi na we hin dɔ kan de tɛ egila ye apie na we hin apie ye haye ngigi eli gloma ugo ekiya we ajia na hin we haye nge blesia atie ye ma ahoɔ titɔkɛ haye nge blesia ti gua titi ma tonga na avuna na we hin ta fetu ti ma hun lɛ keke yi na vi na we hin lɔ ta ti ye nge ma bo ti he ti bugbe haye nge blesia ti ma hun lɛ lɔ egbɔma 2007 ma atoma 2010 ma 2007 haye nge blesia ti jike eye ni a thousand sawa ke hanti toma 2010 ma ti gu lɔ ti jike ma to eye a thousand wayakpa aihungbati na na we hin dɔ kan de ta aduawo ni na we hin hai na vovela gbi ima dɔ kan de Ernest Bai Koroma ma viye wani aye hungbati ji 2010 go hun kowe jia na we hin ko nyanga atie kuimanga kan denge na sa na we hin tufo lɔlu bu kowe ti gutu na fa ya jɔ aye hai hungbati ji na we hin te gu gbita sin ya vefa ta ye hai hungbati ji ha afuiji dɔɛji go ma gbileke salon de nunga ti ji kamo nungo million million ma ti gwa ti na fa ya jɔnga aye hai hungbati ji salon loe na mi awɔ nunga ti yɛ gbua nulɛlɛ loe ye peke na sia hu ta wata kɔɛ gaana kɛ kɔɔ gaale iyamalɔ wo ma salon loe hu ta bɛmia wani ana egbani lɔ koe na hu lɔ na we wɔ yɛ gɔni dɔɛ ju hu kɛdzi koe gbɔyɔni APC gɔmɛndi egoe lɔ osuku nga lo ma wi gbileke hu kɔwe suku hinde eli gloma eyama bɔn vi tikiyawe akamu isia kɔwe titi naavu ma hu lɛ gbɛvasie gɔ dɔɔ kan de ta ade lɔ yɛ ina ti suku isia lo nga ti kiyawe ni akamu isia gbɛvasie kamu isia gbotoma tiyɛli kami o tiyɛli na kɛ dɔɔ kan de de lɔ yɛ mahɔ ti kiyawe ati APC gɔmɛndi tugui lɔ na ti ŋgbatɛla lokoma kamu isia ti va na we ntagu titi ga kɔwe ti gu titi ma hu lɛ tili glɔma vi ti naavu nana we hin ta fetuɛ tugui lɔ ti ma hu lɛ kamu isia ti va na sata ka gɛ kama wawa na sia dɔɛdzi goma gbeleke kɔlɔ ye hu wovi na we hin yɛ pema kɔli ma ogu ewa ahuwove kɔɔga hu gbati hu kamue si atugui lɔ ti hu gbatɛlawo ti va kɔwe ti ma hin de ta ogu ve eli glɔma panda sianagi yɛ pema hin awatidzi suku gboto ma tugu ati suku nga longa iya primary suku, secondary suku dɔɛdzi goma gbeleke nasa wɔ koe nyanini penti yama kpɛ ye suku nasa gbate ma ta su yama bɔn vi hanke nasa na wo hin mahongo iye na suku hu tu kpɛ wungana siahuna mago na mu de mu ka ye ngoma ko ga le tang va awatigi dɔɛdzi hu tao ye hu wo vi na wo hin dɔ kan de ta eyepe kɔlima owelo anafaya gboto tao iwelo bɔn vi anafaye jiava na wo hin ti gbe ngo fe go hu gbate ma pen September 2007 salon loe nunge sati yelu mata gbagi tu omi tu wati fe gɔhindangala lokomando eju gbeye te na fisa gbi fe ta gɔvana kɛdɔke Ernest Bai Koroma gɔmɛndi eguilɔ na egbekpa ye hinde jiglo eguilɔ egeliya yi kpaŋ nahiwe hinde na sana wo hin posenko akaimi fe go hinde siativa tugulɔ tati lapela tuwailɔ ahungbateji nahiwe gɔmɛndi gbɛ gbi iwe mahun kɔ wete glɔma iye na ye hungbati na siativa tatugulɔ ti ye kome gba gitia na wo hin agulɔ ta iye hungbateji nyikɔ oguve itilo pema ha fuiji ye hinde ji sakini tugu ana tu wotia a nafaya mugama apienga na nunga siatia na gwama gitu omita wata fe go hindangala lukoma dwejun te gbeye mwa dwejun diamoya blamia amwe tao dwejun na fisangwe fe tango governor na pe ekomi wenga na agenge hinde apienga na mwana na vo ta majo ma dwejun na we hin kungo adolia million hondo hondo ye fe go hungbati nasia kiabe hinde takpango idunya kpeleke ketu.